Ciao, sono Anna e questo è My Italian Circle. Welcome to the fifth episode of our series on the most common verbs of the Italian language. The verb that we are going to explain today is sapere, a very useful verb that you will encounter in many idiomatic expressions. Today's topic is explained in English because it has to be understandable at all levels. If you're looking for listening practice in Italian, you can watch this playlist. Andiamo, so che questo video sarà interessante. The verb to know, sapere. The verb sapere, to know, has an interesting history. If we take a step back in time, we discover that in Latin there are many verbs with this meaning. Among them, sapere. The stress is different. And scire. Scire means to know, to be able, whereas sapere means to taste, to be wise, to understand. The transition from taste to recognizing taste to knowing about something is quite remarkable. Later on, scire was replaced by sapere, which then passed into Italian. Since nothing goes to waste, we have many words derived from scire. Coscienza, incoscienza, scienza, scienziato, scientifico, scibile. Latin also had the verb conoscere, from which we derived words such as conoscere, conoscenza, and conoscente. These two groups of words sound very similar, but while words derived from scire are spelled with an E, those derived from conoscere are not. So write coscienza with an E and conoscenza without. Pronto? Ciao Anna, sai che cercavo proprio te? Ciao Deborah, lo sapevo. Hai saputo l'ultima? Sai la mia nuova collega? Quella sa il fatto suo, è una saputella, ne sa una più del diavolo. Sì, mi ero già accorta che sa darla a bere quella lì. E come fai a saperlo, scusa? Ma non so chi, non so dove, non so come, ma ho sentito delle voci. Ah, ma allora la sai lunga. È risaputo che quella ha molte conoscenze in alto. Mi sa che ti è antipatica. Se sapessi. Ma non ti preoccupare, che io sappia non ne vuole sapere di restare in questa città. Speriamo, ti saprò dire. E chissà come andrà a finire. In the little dialogue that we just heard, we used most of the tenses that we are going to explain today. Sapere, to know, is an irregular verb, so we have to memorize at least the most common conjugations. No worries, we'll look at them together. Let's now see a few common uses of sapere. Sapere means, first of all, to know something because we learned it. The structure is sapere plus object or sapere plus infinitive. Non sai la poesia, non hai studiato. You don't know the poem, you haven't studied. Sandra sa parlare molte lingue. Sandra can speak many languages. Paolo sa giocare a scacchi. Paolo can play chess. It also means to realize, to be clear about a concept. So qual è il mio dovere. I know what my duty is. Non sa cosa fare. He doesn't know what to do. It also means to have knowledge of something because we have learned it through practice. So per esperienza come funziona. I know from experience how it works. It can mean to have news of something, to be informed, and the structure is sapere che plus close. Ho saputo che ti trasferisci a Firenze. I hear you're moving to Florence. When the subject is the same, the structure is sapere di plus close. Viola sapeva già di aver passato l'esame. Viola already knew she had passed the exam. We have also retained the original meaning of having a taste or smell of something. Questo arrosto sa di bruciato. This roast tastes burnt. Il vino sa di tappo. The wine is corked. Common patterns. Sapere is frequently used with the words chi, come, cosa, quando, perché, se, di. Non sappiamo se sia ancora qui. We don't know if he's still here.
Non so come sia successo. I don't know how it happened. So tutto del tuo passato. I know all about your past. Voglio sapere perché siete qui. I want to know why you're here. Sapere e conoscere. Both verbs sapere and conoscere are translated in English as to know, but there is a difference. Conoscere refers only to the knowledge of people, objects, and concepts, whereas sapere has a broader meaning. For people, use conoscere. Conosco Paolo da molti anni. I have known Paolo for many years. And not so Paolo da molti anni. Sandra conosce molte persone importanti. Sandra knows many important people. And not Sandra sa molte persone importanti. When referring to the knowledge of a subject, we can use both verbs. Viola conosce bene la storia della Francia, or Viola sa bene la storia della Francia. Viola knows the history of France well. The meaning is the same, but actually the second sentence is more suitable for a school context. Conosco un bel ristorantino sul lago, or so di un bel ristorantino sul lago. I know a nice little restaurant on the lake. It's the same, the choice is yours. Finally, conoscere has a reflexive form, conoscersi. Io mi conosco molto bene. I know myself very well. Luigi e Viola si sono conosciuti all'università. Luigi and Viola met at university. Loro si conoscono da anni. They have known each other for years. How to conjugate the verb sapere. If you're new to our channel and are not familiar with the concept of conjugation, you can watch our previous videos on this topic. We'll conjugate sapere in the following tenses: presente indicativo, futuro semplice, passato prossimo, imperfetto indicativo, congiuntivo presente, condizionale presente. A good method to memorize this conjugation is reading our example sentences out loud. Try it. Presente. Io so, tu sai, lui, lei sa, noi sappiamo, voi sapete, loro sanno. The present indicative is the only tense in which the P of the root disappears. It is only present in sappiamo and sapete. So di cosa parlo. Sai chi sono io? Sa che ore sono? Sappiamo la verità. Sapete che è ora di andare via. Sanno quando parlare. Sai che is a very common phrase to start a speech or to draw attention to something we want to talk about. Sai che ieri ho visto Marco? The courtesy form is sa che. Sa che ieri hanno rapinato la banca? Passato prossimo. The passato prossimo of sapere is formed by the helping verb avere in the presente indicativo and by the past participle saputo. You just need to remember the verb avere and add the past participle saputo. No headaches. Io ho saputo, tu hai saputo, lui, lei ha saputo, noi abbiamo saputo, voi avete saputo, loro hanno saputo. Ho saputo che ti sposi. Ha saputo la notizia da altri. Non ha saputo come comportarsi. Quando abbiamo saputo, ti abbiamo chiamato. Ora che avete saputo tutto, cosa volete fare? Hanno saputo della rapina solo adesso. Watch out! A common mistake among learners is confuse the uses of ho saputo and sapevo. Ho saputo means that I received new information, whereas sapevo means that either I knew about it or that I was sure of that information. Hai saputo che hanno rapinato la banca e ferito una guardia? Davvero?
Sapevo della rapina, ma non del ferito. Imperfetto. Lo sapevate? Sapevate la sua educational channel? The imperfetto describes recurring actions in the past and describes what happened while another action was in progress. Lo sapevo in Anna's sentence means that she knew that Deborah was looking for her. Io sapevo. Tu sapevi. Lui, lei sapeva. Noi sapevamo. Voi sapevate. Loro sapevano. Da piccola sapevo tutte le poesie a memoria. Non sapevi che era suo fratello? Lei sapeva solo dire bugie. Noi sapevamo la verità. Sapevate della rapina? Sapevano di avere ragione. Futuro semplice. To form the future simple tense, we need to take away the final e of the infinitive and add the following endings. Ho, hai, ha, emo, ete, hanno. This also applies to the verb sapere, with one difference. The vowel e between p and r is dropped. Sapere, saper, sapr, saprò. Io saprò. Tu saprai. Lui, lei saprà. Noi sapremo. Voi saprete. Loro sapranno. Quando lo saprò, te lo dirò. Saprai il risultato solo domani. Quando Gianni saprà del problema, ci chiamerà. Sapremo presto cosa fare. Domani saprete la verità. Quando sapranno cosa fare, lo diranno. Congiuntivo presente. The subjunctive mood, congiuntivo, is used to convey doubts, opinion, wishes, and hypotheses. In the sentence above, Anna says that, as far as she knows, Deborah's colleague doesn't want to stay in town. The information is limited to what Anna knows. It's not an objective certainty, hence the choice of the subjunctive. Che io sappia. Che tu sappia. Che lui, lei sappia. Che noi sappiamo. Che voi sappiate. Che loro sappiano. Crede che io sappia cos'è successo. Immagino che tu lo sappia già. Mi chiedo se lei sappia la strada per venire qui. Pensi che sappiamo quello che tu non sai? Dubito che voi sappiate come comportarvi. Spero che sappiano quello che fanno. Condizionale presente. The conditional is used to talk about things that would happen or would be true under certain conditions. Example: lo saprei se me lo avessi detto. I would know if you had told me. Here is the condizionale presente of sapere. Io saprei. Tu sapresti. Lui, lei saprebbe. Noi sapremmo. Voi sapreste. Loro saprebbero. Saprei cosa dire se conoscessi i fatti. Sapresti tradurlo? Lo saprebbe se fosse venuto a lezione. Sapremmo come si monta se avessimo le istruzioni. Sapreste dire cos'è? Loro saprebbero come aiutarci. Se sapessi. Now let's see a few hand expressions with sapere. Sapere qualcosa a memoria. Sapere qualcosa a memoria means to know something by heart. Sono stufa di questo film, lo so a memoria. Mario sa a memoria tutti i numeri di telefono degli amici. Similar expressions. Sapere qualcosa a menadito, sapere qualcosa per filo e per segno, sapere qualcosa dalla A alla Z. Sapere vita, morte, miracoli di qualcuno. Sapere vita, morte e miracoli di qualcuno means to know everything about a person.
Lei sa vita, morte e miracoli di Pavarotti, è una sua grande fan. Saperne una più del diavolo, or saperla lunga. Saperne una più del diavolo literally means to be smarter than the devil, to know all the tricks. Saperla lunga is a similar expression. È una rivista, ne sa una più del diavolo. Se tu sapessi, se sapeste. These are expressions used to introduce a story and to make people imagine unpleasant or unusual things. Se sapeste cosa ha detto Marco alla riunione. A saperlo, ad averlo saputo. These phrases express regret at a missed opportunity. Ad averlo saputo sarei venuta anch'io. Sapere darla a bere. Sapere darla a bere means being good at making people believe something that is not true. Se te la danno a bere, someone wants you to drink a lie. You can answer, non me la dai a bere. I'm not buying it. È risaputo che. È risaputo means it's a known fact. È risaputo che troppo vino fa male. Today we learned the secrets of a high-frequency verb. My advice is to listen and repeat the sentences to learn the conjugations. Try to copy them into a notebook with the examples. After a few days, listen to the video again, perhaps while doing something else, and the pieces will slowly fall into place. I hope that you enjoyed this little guide to the verb sapere. If you did, let us know in the comments. E se avete dubbi, fatecelo sapere. Ciao!